Malawi Today. Mekezeka a vice president amene pa 16 September tikakusankhani kuyambira pa 17 mukhala associate professor Jenny Ansa vice president of Malawi. Ndakuambira bano pajali utenga MP sititizwa shadow ya MP zomamatia akimwe ulipuka anaduza 11 usiku kuti mukubwera gari moto yolengeza inangolengeza kamozi 23 koma anthu ndi amene mwaona. Kunoko kuzomba matiya lipenga likangolira pajali pano amene atapeze mavoti ambiri kosekwa makhala kuti wadusa. Kuno ndikuchimache kwa DPP. Anthu mwaonawa sinkhani ina akufuna katundu ujali munkhokwe. Anthu akukumbukira ndiko abwana profesa kumene aliko sapangaso kampeni yatukuta. Anthu onse amene tili kuno tingoti bola kale. Anthu afuna
chakudya katundu ochipa zitukuko kale ife tikamati tikakwera basi ya stagecoach nthawi imeneyo kubwera UTM tikalowa mu town anthu amaziwa kuti anthu awanda kwa jali mutu makhala muli fumbi lokha kapena kumayenda ndi botolo la madzi kuti ukasika ndikusuka mutu. Lero tala tabwera timatha kuyenda nthawi ilonse ndipo tikangoona tala kuchokera pamatawa kufika chitakale DPP. Tifuna zitukuko zoondeka osati ma 50,000 chitukuko chimene chingathandize ana mibado tili ndi zambiri kunoko zimene tikuzisowa. Ulendo undi wanu msakutaiseni nthawi koma ndingoti chonde katiuzireni abwana kuti kunoko asalephere azangoyambira paphalombe boma apa ndikusesereka muno akathera kubalaka akatero basi Eastern region yaita chifukwa kumangochindi kwawo ndikafika apa ndikuti zikomo kwambiri ndikufundaniza bwino zonse pa 17 tili limodzi. Mbiri safuta komanso mbiri imazibwereza yokha. Khalani pompo pamene tikhale tikumafukula mbiri ya dziko lathu. DPP oye! Mwaona ready? DPP simasungira mphepa ya. Ife chimene tikufuna kuno, tikufuna sewu khale ndi tala. Tikufuna zipatala zikhale ndi mankhwala. Tikufuna madzi okumwa bwino. Tikufuna tikachoka ana athu tikatumiza ku skulu akhale maskulu abwino, zipangizo zokwanira m'maskulu mo. Sizimene tikufuna nanga. Ndikufunseni. Tikamatumizana ku skulu timafuna takatatu. Akachite bwino. Tikamasankha atsogoleri timafuna tisankhe atsogoleri amene azikatiganizira ifeyo. Tikakhala ndi njala tisakire chokudya, tikakhala ndi mavuto ansewu atikonzere nsewu, kuti tikapita kuchipatala tikapeze mankhwala. Ndiye ndikufunseni, Chakwera amene ankalanda bomali chimanga timaguwa 8,000 kwa chathumba, pano chimanga chili bwa mmene Chakwera ndi azinzake achimimba amalanda bomali. Soya pieces timagula 100 kwacha, pano ndi bwa sugar timagula 600 kwacha, pano ndi bwanji fertilizer timagula 18,000, pano ndalama zingati? Mafuta pa filling station timagula 600 kwacha lita, komanso amapezeka pano alipo? Tikapita kwa Adimaki chimanga chimapezeka, pano chiliko? Chakwera wakhoza walephera. Achoke asachoke? Chakwera achoke. Chakwera DPP waye abale anga kuyendesa ziko si chinthu chachifupi. Professor anatiuza government is for big boys. Osati tinatenga ife chimene tinalakwisa tinauzidwa koma sitinamve. Tinatenga munthu onyamula makatoni kuchipiku kukamusiyira dziko. Lero dziko lasanduka sanza, akusowa chochita ndi mapulani omwe alibe kuti angapulumutse banja Malawi. Ndiye pali mupo aliyense payekha aganize 5 years imeneyi takumana ndizo tani. Ndiye timusiyirenso 5 years ina tikhala moyo. Sitikupanga zoyesa ulendo uno. Tikumusiwa Profesa Arthur Peter Mutharika, ntchito zake tikuzisiwa. Tikufuna anthu a serious, tikufuna anthu okhwima nzeru, osati makagula fertilizer ku butchery kulikobera ndalama. Ayi, Amalawi tazunzika. Ndi chifukwa chake ife tikuthokoza Profesa otipasa mayi genius. Atilera
koma amatirera okha ngati bambo anaona kuti nkofunikira ananga ndi apezereso mayi uyu ali apayi mwina ena nusuma muziwa Jenius ndikungokuuzani pang'ono pokha. Dr. Jenius anayamba kuwasankha anali acheya Bakili Muluzi, anasankha Dr. Jenius kukhala High Court Judge. Mukutimva? Oyo atupele zimenezo akutani? Kuti bambo wake ndi amene anayamba kusankha ndani? Kukhala High Court Judge. Ni mpando masewera? Acheya omwewo anasankhaso Dr. Jenius kukhala chairlady wa National Compensation Tribunal 1994 kudapangidwa bungwe Compensation Tribunal, anthu amene anaona nkhanza mu ulamuliro wa MCP omala limene nawina anthu amene limaganizira amayang'anira anali ndani? Kubwewa malemu Dr. Bingu wa Mutharika, mzimu wawo use mumtendere, anasankha Dr. Jenius kukhala Attorney General. Mzimayi yekhayo Malawi muno amene anakhala Attorney General, mzimayi yekhayo Malawi muno Supreme Court Judge amene ali ndi PhD. Ndifake kuti doctor osati doctor ongopasidwa koma okakhala mkalasi mtunda uli apa. Kubwera Professor Arthur Peter Mutharika anasankha Dr. Jenius kukhala chairlady wa Malawi Electoral Commission. Ndikunena ma president atatu kusankha munthu yemweyo mipando yayikulu yokhayoka pali mphepa apa ndiye achakwera akatenga mwana wa mwawo mumba. Munthu osaganiza mama akasisa mtengo wa chimanga akasisa mtengo wa simenti. Zona balanga njala iziko muno. Munthu umamanga nyumba uli ndi njala akusowa chochita alibe nzeru. Tinapasa mwayi zakanika okha. Ulendo uno Professor Arthur Peter Mutharika, munthu wa ma connection, munthu wa chikondi, munthu woziwa chochita, munthu woti sakufuna kuti apite amene uja akabe zake alinazo. Tikumvana? Amene akuti malonda anga Dr. Jenius wagula ayimike chala mwamba. Amene akuti wagula malonda athu ayimike chala mwamba. TPP waye tamvaneti tikalakwisa muziwe kuti kuno 5 years sikusintha palibe chakwera sangabwere kuzapanga siwatala kuno asakunamizeni. Ndikuzani ine ndili kutiko tikufuna munthu woti atithandize kuno. Amene angatithandize ndi Professor Arthur Peter Mutharika, chipani cha DPP, komanso tisankhe MP wa DPP, tisankhe makansala a DPP. Tikatero game yagona. Tikumvaneti? Mundilole ulendo ndo wautali tibweranso ndikapemphaso adadi siku lina azere kuno azakupaseni moni. Koma kwa lero tilekeze pompa mundilole ndi azuse running mate athu Dr. Jenius kuti akupaseni moni komanso akuzeni zimene akutengerani. Sipo mukwambiri.